Sini ha kemai tong mano kusukti sagai rodi hanai tama hongka hingke nerok je viral khai tong mani bono ang khusi mongsang jaya ani kono bokhago apoti koroi tamani homale Radha Ostami ni simi Kali Puja jora ঠিক না ha sakago soyong ang buma hanai tri jagat ni buma hanai ang phaimani hongka hingke jodi si joto ha sakani 19 দফা 19 jati ang tongnai do buma no busuk jora tei sinigui tong siniyai tong o Hindu dharma tei busuk jora tei togui tong ya siani bangui ang kesa ganda busa kupur kosong pali ni risa sogui ani busa butei rona nirok viral khainai hingke khaidi hanai khairokha orani jagago ang result makha tomake makha humale je oro ha ni busa seng sini ha hanai sain tongnai rok tabok busuk jora tei viral bising ang tongmani bising nukjakha je bukong bara ongoi tongnai oro ha ni busa sini deso ha no phirok rodi ama hanai moktoi sokornai rok gobangma viral khaigei tongkha je phatani phainai borokle tabok jora tei kebosi tum haya shobdo si bukhuni awaz rohoya hongkha hingke bahaike nirok ha no sangoi sini deso sini ha kemai tong ha hanai nirok sangoi tonglai langba haifano joto toko nirok viral khaimarorok ani asu khusi engrorok mani humale sara prithibigo sara walo no sini Tripura ha kemagoi buini yaphago kobja khaijagoi tongmani joto ha sakani borok mokol bai nugui sibailang sithang se Tripura ha ni borok rok bukong bara rok nijeni ha tong tei ha koroi eng tong ha hanai sibailang sithang hanai nirok no busa butei no viral khaidi hanai khairomani nirok kahani teike viral khairokha hongkha hingke tote khusi khama nirok hayani teike viral khairoibo ani khusi kahani teike viral khairoibo khusi tomani humale joto hasakani borok rok oro Tripura ha kemagoi tongoi oro ha ni borok rok sini ha hanai saima tongbaila ha hanai joto ha sakani borok ni mokol bai khunju bai sibailang sithang hanai ang hanai tini goseya hongka hingke niro oro ha ni busarok jodi simta hike viral khairo yang khumnable hani bangai ne mataini mohima mataini lila no kebo samaya hani bangai ang hanai gosegoi sairogoi tini asuk jora viral engmani bangai ang belaike khusi jesoniro comment haya soigei ninda hinsa rogoi tongbo ani khusi kaha ano ama shanti lokhi devi ama honoi khunoi tongbo ani khusi tomani humale ang buma kahambo ani busa hayabo ani busa bobo din salsago nogoi sigoi mokol bai naigoi khunju bai khanagoi bokrogo wan choklang thang hanai wan chogoi kebono bo haya ang khukengya tomani humale borok butini sigoi tongkha hongkha hingke borok omuta hai viral khayang khama jodi si ha kemai tongmano sini soyong buma series tiri khainai buma sini oro akoson ang phai sini deso sini hana phirok ro sinai hanai phai tongha hanai borok bukhawa wan chokha hongke borok abosyo no ano ama hanai sini nai hanai ke bono ba ang tak jora tei tum shabda haya roya mane nirok joto toko viral khaimarorok khaidi joto jaga pirei rokhesi joto ha sakani borok Tripura ha ni busa butei rok kemagoi tongmani hanai sikhmonable tini ang hake khairoya hongkha hingke sa sinaiba hani bangai nirok no siroani bangai hanai Radha Ostami ni simi Durga Puja jorago jodi si nang Tirpu Sundari motai ha ni busa butei rok nono moktoi sokoroi sangoi tongmani hongkha hingke porikha romani jagago result maha ang tomani mane result makha humale nirok ha no hajagoi tongphano sini deso sini ha kemai tongmano phirok rogoi rodi ama hanai sanglai tongo haifano kebo bumano siniliya haliya maliya tomani humale ang tini ha no tabo karai romago hanai samani karon engkha mataini di porsa busuk duk nirok side siba mataini mupli kaisa hamani busuk de siba tabo karai romago hanai sakhesi matai rok bo haine kemai tongmani
असक बसर कमाई तंग माने हनै बरकबो बखागो आगात नांजागै अर हानि बुसाबो दै रक कमाई तंग हा हनै बरकबो 33 कोटिनि देबा देबी रकबो बखागो माया नायनाबले बरक आसु जित कारेगै बखानो खाकला पातेगै ताबक सिसिनि हानो रमागो नासिनाय हनै बरक अंलाय तंगो हनै बरक वा सकनाय मताय अंगै 33 कोटिनि मताय रक देबा देबी रक अंगै वा सकलां सिथों हनै आं त्रिजगतनि बुमा स्वर्ग मैतल पातालनि बुमा आं हिंगसेगो हानि बांगै आसुक जरा भाइराल अंगै निरक आनो शांति लक्ष्मी निरक कबर हुइबो आनो सिनिलाहा सकाल हुइबो आनो सिनिलाहा मताय हुइबो आनो सिनिलाहा बा आनि खुसिंलाहा आनि याक्तै हानो तिखौरनाय हनै सामानि कारण अंखा सिनि त्रिपुर सुंदरी उदयपुरनि माताबारि ताबं निरक थांखा हुंखा हिंखे निरकनि याक बाय थांखुत निरक आरो रंगै माखुनु यानाब्ले दिनै निरकनि जागागो निरकनि साक सादिन अंगै तंग माने हुंखा हिंखे त्रिपुर सुंदरी मन्दिरल थांगै खबगै खुनै माखुमनाब्ले निरक माखुनु या दगलामा जराखे मा फाइनाब्ले निरकनि हा और हानि बुसा जों हनै तंग फासि निजेनि श्री सृष्टिनि राजबंश राज परिबारनि मताय कतर बनसि निजेनि याक बाय थांमा खादिया हुंखा हिंखे निरकनो अरनिगो नायनायखा ताक तो गणतंत्र जुग निरक बुत रलायबो फातानि फाइनेले 45 लाख नै निरक सालायनाब्ले अरनि बरले 14 लाख हुंगो हिंखे अर्धे अंशसे सिकरै हुंखा हिंखे बाहायखे मानायबा हनै वानसगैनो धर्मनि तै जे मतायनो हाजागै सागै साधना खायतं माने बिसिं तै फादे मतायनि आत्मा शक्ति बाय जों मानो हनै अरनि जागागो खायगै रमानि जागागो तेवाइसा धर्मनि तै फादे सिने देश सिने हानो मानाय हनै खलायगै रगै रमानि जागागो पुरा रेजाल्ट माखा आं आनि मकल बाय थां नुखा आनि खुंजु बाय थां खनाखा Halo hai balakin waro masinja mikirim masinja halo hai darak sidak mapli kasebega social media wo mokol baitang eba kok baitang darak sidak mapli ingete ta okto box nok filano mapli nugunyo kam ke samne jona ba kam ke buji manai tongna tini ne mapli bo phai no ingete ta okto box ok tini ne mapli ko pasi hane balakin sini box korok sa ma Lakshmi Devi tini chala balakin sini te tibrasa tofa baike manai eba pofai ke sini tibrasa tofa yok sama manai upload sini belekino teni salo sini te social media ne bising te khokenga eba vai ko be kopno sawi kina ka sini bok jong ma Lakshmi Devi te amuni yaglo bostini te tauk te bok song no obai ke bono salak thokai hintong mani yaglo bo obai hinjang marong te ne bo teni salo khokenga tam ne blo obai ke ko be kok sawi tong ne bo bok ko be ko sawi kina ka ngite tauk te bok sonok mapli no bo buji mani tong na phane ngite tauk te bok song jeng biji kok sewi tini chalo sini bok jeng ma Lakshmi Devi sini ti prasa to phani mantai bai ke manai eba ti prasa to pha bai ke yok sama manai amno sini tini chalo tamani khok kenga eba ba bai ke kok sar ka sini te tauk te bok song no amno tini singi sa kam ke bojo ina lana bini khong ni bisin te ba mapli bisin te ngite tauk te bok song no kisa kam ke nai tong di tini no mapli no निरक जे भाइराल खायतं माने बनो आं खुशी मंसां जाया आनि कोनो बखागो आपत्ति करै तमाने हमाले राधा अष्टमीनि सिमी काली पूजा जरा ठीक न हा साकागो सयं आं बुमा हनै त्रिजगतनि बुमा हनै आं फाइमानि हुंखा हिंखे जदि सिजत हा साकानि 19 दफा 19 जाति ओं तंनाय द बुमानो बसक जरातै सिनिगै तं सिनियाय तं ओ हिन्दु धर्म तैगै बसक जरातै तगै तं या सियानि बांगै आं गोसा गान्दा बुसा कुफुर कसम पालिनि रिसा सगै आनि बुसा बतैरनो निरक भाइराल खायनाय हिंखे खायदि हनै खायरखा अरनि जागागो आं रेजाल्ट माखा तमाखे माखा हमाले जे अर हानि बुसा जों सिने हा हनै साइन तंनाय र ताबक बुसक जरातै भाइराल बिसिं ओं तंमानि बिसिंगो नुकजाखा जे बुकं बारा अंगै तंनाय अर हानि बुसा सिनि देश हा न फिरग र दे आमा हनै मगदै सकरनाय र गोबां मा भाइराल खायगै तंखा जे फातानि फायनाय बरगले ताबक जरातै के बसे तुम हाया शब्द सि बुखनि आवाज रहोया
hongkha hingkhe bahai nirok ha no sangai sini deso sini ha kamai tong ha hanai nirok sangai tonglai langba haifano joto toko nirok viral khaimarok ani asu khusi ingrok mani humale sara prithibhi go sara walo no sini Tripura ha kamagai buini yaphago kobja khaijagai tongmani joto ha sakani borok mokol bai nugui sibailang sithang se Tripura ha ni borok rok bukong bara rok nijeni ha o tong tutoi ha korei eng tong ha hanai sibailang sithang hanai nirok no busabutoi no viral khaidi hanai khairomani nirok kahani toikhe viral khairokha hongkha hingkhe tote khusing khama nirok hayani toikhe viral khairoibo ani khusi kahani toikhe viral khairoibo khusi tomani humale joto hasakani borok rok oro Tripura ha kamagai tongoi oro ha ni borok rok sini ha hanai saima tongbaila ha hanai joto hasakani borok reni mokol bai khungju bai sibailang sithang hanai ang hanai tini goseya hongkha hingkhe nirok oro ha ni busarok jodi simta heke viral khairo yang khumnable hani bangai no mataini mohima mataini lila no kebo samaya hani bangai ang hanai gosegai sairogoi tini asuk jora viral engmani bangai ang belai khe khusi jesoni ro comment haya soigai ninda hinsa rogui tongbo ani khusi kaha ano ama shanti lokhi devi ama honai khunoi tongbo ani khusi tomani humale ang buma kahabo ani busa hayabo ani busa bobo din salsago nogoi sigoi mokol bai naigai khunju bai khanagai bokrogo wan choklang thang hanai wan chogoi kebonobo haya ang khukengya tomani humale borok butini sigoi tongkha hongkha hingkhe borok omuta hai viral khayang khama jodi si ha kamai tongmano sini soyong buma sristiri khainai buma sini oro akoson ongphai sini deso sini hana phirok ro sinai hanai phaigai tongha hanai borok bukhawo wansokha hongkhe borok abosyo no ano ama hanai sininai hanai kebono bang tak joratoi tum shabda haya roya mane nirok joto toko viral khaimarok khaidi joto jaga pirei rokhesi joto ha sakani borok Tripura ha ni busabutoi rok kamagai tongmani hanai sikhmonable tini ang hake khairoya hongkha hingkhe sa sinaiba hani bangai nirok no siroani bangai hanai Radha Astamini simi Durga Puja jorago jodi sinang Tirpu Sundari mutai hani busa butoi rok nono muktoi sokoroi sangai tongmani hongkha hingkhe porikha romani jagago result maha ang tomani mane result makha humale nirok ha no hajagai tongphano sini deso sini ha kamai tongmano phirok rogoi rodi ama hanai salai tongo haifano kebo bumano sinilia halia malia tomani humale ang tini ha no tabo karai romago hanai samani karon ongkha mataini di porsa busuk duk nirok side siba mataini mukli kaisa hamani busuk de siba tabo karai romago hanai sakhesi matai rok bo haine kamai tongmani asuk bosor kamai tongmani hanai borok bo bukhago agat nangjagai oro hani busabutei rok kamai tong ha hanai borok bo 33 guti ni deba debi rok bo bukhago maya angnai naple borok asuk jit karegai bukhano khakla pategai tabok sisini hano romago nasinai hanai borok anglai tongo hanai borok wa soknai matai angai 33 guti ni matai rok deba debi rok angai wa soklang sithang hanai ang tiri jagat ni buma sorgo moitel patal ni buma ang hingo sega hani bangai asuk jora viral angai nirok ano shanti lokhi nirok kobor hoiba ano sinilaha sekal hoiba ano sinilaha matai hoiba ano sinilaha ba ani khusing laha ani yaktoi hano tikhok ronai hanai samani karon ongkha sini Tirpur Sundari Udaipur ni matabari tabong nirok thangkha hongkha hingkhe nirok ni yak bai thangkhuk nirok aro rongoi makhunu yanaple tini nirok ni jaga go nirok ni sak sadin angai tongmani hongkha hingkhe Tirpur Sundari mondelo thangai khobogoi khunui makhmunable nirok makhunu ya doglama jora khe ma phainaple nirok ni ha oro ha ni busa sung hunai tongphasi nijeni sirisis tini rajbongso rajporibani matai kotor bono si nijeni yak bai thangma khadiya
hongka hingke nirokno oronigo nainekha tak to gণতন্ত্র যুগ গণতন্ত্র যুগ nirok but rolaibo phatani phainele 45 lakh nainirok salaina ble oroni borokle 14 lakh hungo hingke ordei অংশ se sikrei hongka hingke bahaike manai ba hnei wansogoi dormoni tui je motaino hajagoi sagoi sadona khai tongmani bising tui phade motaini atma shakti bai sung mano hnei oroni jagago khaigi romani jagago tewaisa dormoni tui phade sini deso sini hanom manai hnei khlaigoi rogoi romani jagago pura result makha ang ani mokol bai thang nukha ani khunju bai thang khnakha nirok tini dharma no sini amano sungma phirok ronai hnei hongka hingke nirok ni mokol kol nei bai naigoi nirok ni uyak sui buthai bai nirok tini ano comment haya royang khama haifana ang khusi mungsang jagya nirok bai hage rojak mani karon angkha nirok kebeng mani ang tomo uklong oslolia buskang agok sinai hnei mani jagago nirok no kahani koktoma sigei viral khaidi ma jagago nirok hayani koktoma sigei viral khai ha mungsang jaya ang khusi tomani humale kahani khaibo hayani khaibo viral ung thangkesi tripura ha kamai tongmani hnei joto borok silang sithang hnei khaimani hani bange je ani busabutei ong tongnai rok nirok comment haya rojago hnei bukhago dukhota nangjak de bukhago ta oslo de khusi khe no tongbai de joto no jeng buskang agok jak kebo ta oslo de ani busabutei inge ang khusi ung tongo tomani homale omo viral ung tongha tripura ha khorsa phale lilak sai tongha hongka hingke joto borok nuguino borok munai soni maya momota silaigani bangai hasakani borok ro o oroni borok ro ha kamai tong habile borok ni hano nagani bangai soyong borok ni nije so basagai borok englai tong ha hanai borok munai samasa phale borok ni hano ba borok malang sithang hanai khuk perjang mani bono lap hanai hasakani borok bai perjaglang thang hanai khai tongmani jagago nirok viral haya khairo ha mungsang jaya ang hani bangai khusi joto toko khaimarere khairere khaidi toma hongkai nirok na english bai khaidi hindi bai khaidi hnei samano hongkeble nirok kat khairogu jodi se o phone record dekhai tong sok bono hongkeble khaya mane bo motaisi hno dollar hnei proof phonogani bangai nirok no nijeni sakno nijeni hano suklugla ha tomani humale nirok no hindi bai viral khaidi english bai viral khaidi omo ang hnei si gosai sai tong ha buma angai hano kama jagai tripura hani borok ro busuk bosor bu buini tolago kuluk tong ha hnei rogui rodi humani hindi bai rodi english bai rodi kawaji bai rodi humano phole rolai dia haya mo hongka hingkeble no sibomotaya hnei nirok proof hasakani borok no proof phonogla ha hingkeba je mokol bai nagi nugui tongnai rok ninda bukhago ninda haithangmani karonoi ninda rojagla ha haipa ang khusi mungsangya ang tei bo naising tongo mane sibani mangbai sibani ro bai munai soni rup do nagai sini deso sini hak mamano udar khaye sara pirithibi go pirei ronai borok mono naisingoi tongo khorok sayani khorok sago phano सरस्वती ज्ञान रगै ज्ञान दागै हिंदी बाय सानाय इंग्लिश बाय सागै हाकमा मानो सानाय बरक बाय मालाय रदि हनै जत हासाकानि बुसाबुतैनो दुर्गा पूजा का राधा अष्टमी सिं काली पूजा काथाम तगै तंमा जागागो बर तंगै तंबायदि निरामिस जागै तंबायदि हनै चारगै तंगो दिन साल साले सिनि हानो सोंमानाय आं फिरगै रनाय हनै गसेगै तंगो आं तमानि कारनै ताबक जरा आं हनै गसेगै तंग सेनो केबो सिनि देश सिनि हानो जोंना लायसिनाय गोबै दे हनै मकल बाय नायगै वासगलायलिया खुंजु बाय खनागै वासगलायलिया जत तक भाइरल खायलायखा हाया न मांसि खायलायसिगो काहानि कक्तमा केबो खायनाय खरै
tini joratoi haini bangi je tini Rakesh Baba bo bukhago agat nangjagoi bukhago dukho nangjagoi phaimani bangi belai khushi nono ang sago Hindi bai khainai hingke khairodi English bai khainai hingke khairodi tumani humale jotono borok nugoi sini kok borok busia tongo Hindi businai tongo hingke borok wa sogoi sibailang sithang sirogani bangi si sago haini bangi ani Rakesh Baba no nang phai sing phai mani bangi ang belai khushi ha asike na ani kok no muthakla ha joto hasakani 19 tapa 19 jati purbe pasin uttor dakhin tongoi ano ama he khunoi tongnai rok joto no uklongta osolodi bazar hatiro khaisa di ninda hinsa roja ghnai ano kagita saholai di niro kagui sahokha hangkhainke ani bukhabu agat nango haifana ang uklong oslolia saka kasinai hnai engja nirok busa engoi ani yathai soloi di ani yak soloi di jemon tabok jan sirani hai eng tong ha nirok no phikong hor ha basai bala ha nirok knai kotha ano ama hi cinema baine ang kusuka sinai hnai khaija sini deso sini hano phirok na sinai hnai khaija dormoni tei phano phirok de namano hnai angwan chawai tongo ang uklong oslolia haini bangai ani busa butoi rok no jotono ang kobogo ninda hinsa rojago hnai Durga Puja kaipela ha Kali Puja go khainai hnai ni rok busa butoi khoksa khoknai kholaima bai sini deso sini hano phirogoi rodi hnai puno raksasi snagoi joy khaidi hnai tonglai mani jaga go jotono phaigei bujono majak phaibedi jotono sa phaibedi uklongta oslo baidi ang tongkho hnai sai tongle ang oslolia tumani humale nirok bai ninda hinsa rojago hnai ang tini uklong oslo kha hungkha hingke teibu sini deso sini ha kamagoi thangphi sinai hani bangai ang uklong oslolia nirok busa knai kotha ano ama hi cinema baine ang puja ronai joto Kali Puja ni bujono jotono phai majak phaibedi 19 dafa 19 jati tongnai hasal safa tongnai na ang buma angoi kobogo jotono bukha ka hambai poddabubar ya phagoi robaigo nirokni nog nukhong tuima tui tor tui nog nukhong hain tongbaidi khumbar motong tui motong sai tongbaidi sati sing satui sing sagai tongbaidi kebo bukhago dukhota nangjak baidi hwsongnai rok tawa lailai nang hake samani bangai ne hai engrok hinai hwsongnai bo kisapano tawa lailai khushi khe tonglai di ama khushi jeng khushi ke sini habu khushi hnai wansok laidi jotono khabai khokbai kha kahambai ani busarok no ang basaina ha ang Tripura ha ni buma angoi nirok no ang phiok buro sinai ani tumani humale ani bukha agat nangpai ha bosomoti hagomuk te khikhlai pe ha songsano te khaigei tini Tripura ha kamai tong ha hnai ang yaka kala ha ang te yaka oslolia hani bangai joto busa butoi no sagu khumbubar motong tei motong salaidi jotono ek hnai khakadi jotono shanti lokhi amani ogni sung koplai phaimani yagrani dut no masali ang tang hasung segei sini yagrani dut no busung sanai hnai joto wa soklaidi taba hungkai ke ani busa butoi rok Tripura Sundori ni busa butoi ang tongoi nirok Debrani dut no saima tongmani bangai nirok aladang tong ha hani bangai yagrani dut no sadi yagra yaktui samang tango asike joto ek engdi manai ang ronai hibu gosai tango dormo samang tangai.